buti eno T1 jemba nkozeisa okuleka eno neno. Eno ni method ya T1. Eno ni method ya T1. Ndeke eruye eno ekigugu kirala neno naleka ekigugu kirala. However, era mba selective. Ngandi kwegendereza mu ngeri yendireka mu empandu dino. Ndeka ku empandu jembona nga 1 eri mu position eya formula yange. Ekyokubiri ng'empandu eyo eri kuboneka bulungi. Ekyokusatu ng'empandu eyo teri kumpi na maama waayo. Nga tiyenigiriza kuno ku mugogo ni maama waayo. Kwegamba tubale nga inchi meka. Tubale obugalo obusatu. Tubale obugalo buno obusatu. Nga busobola okufitingawo. Tiwe tutawa obugalo obusatu. Nga at least kiri kumbaliku ni maama waakyo. Eyempandu ebankalamu yakulekako. Aya akegemere kuno kati akutiketa agakubaako. Katekwa kuva kaja kunigiriza inono. Mama wako tichikola bulungi. Era nikyona kimala kyabanga tichikola nduli. Kyekuliza bwoko kiti mwana wa mpwitu. Oli kwogera ku method ya T1. Kiriyo tikiyaka erifa abandi abalimi. Cause fe twalowooza nti ya kasita empandu eba wano, empandu eba wali. Ekigogo nikyetolola. Ku nkomerero amatooke gajja kwaniza kulala. Tuyunda amatooke oba 2 oba 3. So eba business esikola ekirala oba osobola otwala amatooke 4. T1 neki? T1 ni nokuleka ebigogo ebibiri nga n'abaana nga family planning eyekigogo. Formula ya family planning ya kigogo. Pegano ebe yenda nti oleke abaana babiri bonka ku maama. Maama akule era omwana owundi ateko kuba nga mukuluku ku mwine. Ng'owundi muto owundi mukulukuku. Maama bwakula n'avaawo oba n'akuwa eitooke, omwana olwo owundi omukulu yena akuwa eitooke. Kabiri omwana bwaleeta empandu oba abaana abandi yena okendeza wamulekera ku obwoni kabitu wetwira ku baana. Omwana ono titumulekera babiri, tumulekera mulala olwokuba ni mwine yena aliyo ajo okuleeta ki omulala. Ndoza awonfuni. So kyategeeza nti mu method ya T1 wetubanga tulina maama alina ababiri, omwana tumulekera empandu ndala. Lwaki mwagyeta T1? Mule okuleka kwe ebigogo ebibiri tikizibu kyaife tubirekewa. Ebigogo ebibiri okubirekaku nga abaana n'okuleka mumbali ne mumbali. Mpegano omwana ono watuuka ku kiseera ekyokwania n'ayania n'ataako eitooke. Ebiseera ebisinga abanga yena yaleeta ki empandu. Diredindi dabaleese tolako olekeku empandu kabiri emuli mumbali. Oleke eno toleke eno. Mumbali positioning emala yakulaga bulaga mu China. Katukobe. Buti eno eri wano. Tinene empandu eno? Yes. Eyinza okuleeta omwana yena nga ali wano. Yes. Oba yaleeta owundi nga bali wano. Yes. Buti weeleeta ono nono nga kabiri eno eteire wano. Ono omutoolawo. So eno webeeteire wano tutoolawo ono. Eno webeeteire wano nga tereese wundi. Ono omutoolawo n'aleka wono. Nono n'amuleka. Kino tikijafuluma mu China cause biritambula biti. Era ekiina engeri y'embisimamu wano mala n'ataako olukonko olwa fertilizer. Olukonko kumbali mbirimitinga okufuluma kuba buti ono bw'aba yaniiza nga kino kiri wano kiri kwida ono ajja kuvaawo kino era kijagaziwira maama waakyo we yali. Ni kino ono bw'avaawo kino kigaziwira ole we yalinga kyagaziwirawo ku kiti kyaba kiri kulyawo. T1 ayamba ki? Mbegano T1 kyasinga kuyamba 1 tuzira ino formula ya kutta fertilizer ku
munsuku daife tuzira tujiwabuyiwa ku kigogo tine sigogo ekyenda tulete bulete twataku twakoba n'omuntu twataku nekindi mukubanga twataku kabiri tuzira fertilizer amala kuta ku bigogo oba kuta munsuku daife so okuleka ku ebigogo ebibiri mu formula ya T1 kituyamba okuliisa nti katuliise ku ebyo bisobola okutuwa enkota enene y'eitooke ennungi. Otherwise singa tuleka ku ebigogo ebisatu weesanga nga ekindi wolikobera oti tuyunda amatooka asatu mu kiina ekirala oli kwenda ga mutwalo ayenza owa T1 ndi kunoonya eitooke lya mitwalo kutandika n'esatu kujja mu 5. Singa ndekaku ebigogo bingi ayinga ntaire maniwa mungi nampika kubanga ndidi nti ondese mu bugogo bwange wano bungi bujja kulwanira ebyokulya so buti njaita maniwa mungi mweduze mu kiina mwetoze ekiina kirisa obugogo bwona nti ekizibu tikyabijimusa emere eningi ku sowaani ng'abaana bangi balijjirira kolooza begguta nze ndikoba nze owa T1 nfuna enkota y'emitwalo wagati w'esatu n'etaano aye owa triangular aidafuna wagati w'omulala ekitundu n'esatu nze ndi ku 5 eno 5 n'eno